Norok kusugo asugi tongnai rok tan ni bagai sit ni bagai rak ni bagai hai ore pore hinglai. Belai kin wa. Borok ni bagai no जों joto content creator rok comment hamya bu rajago hamya bu sajago. Kisan Oke fans, tindik saya bid kota lama Afrika, tini ni video ke koroksa bukuk zek berai kino kabui bo sawi kena reka emosional tam ni hingga ke sini di perasa rok ni tinang no tui baksa leader rok neda koto rok qualifying jak rok se yang tango oro tango ati rono nogui bo kaisa video clip kai funuka berai kino ang sungse nugui dukhun ang jaka iga clip no hari sengnai nilen Puilana or kaham jatonono engkai ang tini o video ma khaimani karon engkai thasa thani kok sana ni phaimani se kuno chukjaya borok jase do engkai sukjaya borok rok disepano kok sadi hai di bana damri jaya engkai ang sanam jongo chini borok rok tamong bai kha sapno se kopi hinai nai poito sai nong sinai je sini hado phani bagai samung tanga hanai tongai rokse oroi poroi letra patara bukharawa sung barma hai oro waisa ka phono hungkai sung tamung sinai sadi norok kotor rokse amtike phono hungkai sung borok chikon rok tamung sinai norok kichi saban chui nai di sung busuk lachimung man sung kunum sit ni bagai buya rang ni bagai buya na nok kaham tongo na kuno tongo si kun phone karisi sung just bubagrano hamjago sini hado phano hamjago sini views arno sung kaham khaiman ya phano sini busabudai ni views ar kaham ungthung hone se sung bubagrano logiri support khai thongga norok kusugo asugi tongnai rok tan ni bagai sit ni bagai rak ni bagai hai ore pore hinglai belai kin wa Hampir video Haimani po di reason tong hai korak geri borok sadaron to borok sang kisah misal sabi manda jauh sabi sing support kayu rangri no tor jaya sengger angkari pan seng piri pan sengger sabu kosto kayu engkai norok koroksa educated poragana qualifying jak norok se amting engkai seng tamong sinai norok ni kisaman chugin ai ang norok thangman bagai bukhawa belekhin bayu norok se kok kaham sawi sina hada phano narakna ni ba norok tamni ulta thangai ulta ba boro no logire wei am hage kok sawi tong be khang norok ni kok samaro video facebook ro youtube ro video no go sang ti kok ma saw norok khai tatal hasaga o tongke chini dok par kumai thangbe na chini busabut ni future pora ses ngi thangbe na angke mana buskang ro kam nam chiga kokrok sawi berang tin belai kib khadu khonang sung hanjago sajago jaro masa mani ke pondo tongi do haipano sang hamjago mani kisani ko gya belai koton gokse naraka 5 বছর নরক তামো মানকা তামো রেখা হানি হনো নরকলে at least মাই জানানি নং থানি নাং পয়সা দङ সিন থানি কুলু কरै সিনি ন ফাইনি পেজি जों बरत बाकिसा किसा मिसा कंपनी खाया जिमानि आरो बग मा खाजा जालिया ambaga ang norong sanam so please
Norok wansukdi ang je borok ang bai sini jak borok sini ha dofani bagai samung khai tong tei onyo party o thanga hingke ang borok no niji personal SMS khayu text khai ang sau please norok ko khamel ta sadi ki pili phai di ni ang norok no request khai text ma khayu ang sini bo khambel ai kina dokona o sungbo jaga tongoi tongkha borok kologoi tongkha belek mano hachi sin borok khasiya ani video rogo singra samani tongthogoi musawoi rosamani singabo musadibo hnei rosabo ar samungni kok thai kaisa kaisa norok buji uinai bukhau sobunai di tarpore norok wan sugano singboro tong samuni ga musajanai rosaboini tongthogo mane abuya abo simiya angke sanamu sungu oroni kok thai norok bujina di sing tamu kok thai se biang pi tiklai tamu sawi se a kok thai norok kisa ku thuk ko wan suina je please ang no request khaisao sungbo kari chugi akun manda jayan bole ha rang pusa kari kono kari ha norok khatam ni abo tamu ngai hege ses eko bakra wan songban ma heke balai thanglai ang belai khino ang norok no toi ang an bukhau mane dukhon ang so ko haisang nang thama bai sini kono nge han himpano onek effect mo abo norok se sona sakang sawoi choi ti mani norok am dikhai ke belai ke dukhon ang haisi norok se sona te buko so ko ti chana nang mani norok se sona ta se tola khiklai do singra samnai rok bahaino je musician je singer rok wanchogo je bin busabo singer thungba musician thung ba kojo korok kotor thung mesingo wanchog inge norok sini okora sini rok se norok song tu dului kojo kote se kai sangke bahke kana ba ambaga nang tini okok thai sain mas hawo o horjarawo kubui bukhabai hamdane borok bo kon din fair sharing ya kubuyo no tong hamjaknai borok bo hamjakai no tongo bo kono dine bo khabaya khabo feria norok ani kongno mansugoi nai bukhawo choboi nai tai chaya sajak mani tongkhe norok ano nakari ready ni no sanamo chong hasek no hambai hanke norok khana ba kina tamni saka bini kok ni belai kino boddu khuna jagino kabai saka ang ko hakino sini das sankar nor jato no bono sini tonga gake baksa sini kono mano bo saka content creator sungti prasaro content creator ni tabu kwang ma sala boroi social media o faitong bai kya abon bisingo nijini sakno bolai baksa punugo so hello guys
collaboration ma khanye nyang bo ni rang sai thang ta bui tama ho to mo ba do din je pa mo phai lang chang puchen de ebono saga je katal je katal khanye mu sungai rok mono nan rok regular sak thabai samang khaji nang salsa dino success ang tung khanye rok no su su bai tung phai puchen de han mangnya just khailang thung ignore khaji comment haya khaijang mar no botor no amul han ke nai tung han ke te si nang khai me ke spai pen ni confidence lo ke thang pai ni so ke naro khana bai kena sinta sangkorta mi saka je ketal creator no bo kase kokosar mani no khugbo bo sai khnar ka nijini kisa sa tong thoksa thoni bagai content হামিয়া ইয়া যে কোনো ওয়ার্ড হামিয়া কারি খাই যিনি শাক নো তা বলা দিয়া তিরখনি স্টপ খাইবে দিহনে বকয় কিয়া তামনি কি সিনতি প্রাসারনি সোসাইটি অনেক হামিয়া ও ডার কো থাঙি দङ আবরনো হারি তামনি শাকা খালাইনালে sari kaham joto no ang chini joto content creator no kaisa kok sanam sungo do nubuin tongma khana o koikdin sikang ge to bori masa miani simi yo sigang simi ke selama sa hangke norok hai kaisa kaini borok ni bagino chung joto content creator rok comment hamya bu rajago hamya bu sajago kisa misa earning ni bagai views ni bagai nijini man sorman no khiklai tam lab nang Facebook o phayo hangke sudo views ni bagai earning ni bagai simia ni sak sak ni tong thok ni bagai enjoy khanya bagai bu phaidi haipana norok ni amo hangke belai layu sana le mo chung yang tong mani haipana belai layu amo haike views phayoi kisa misa earning ni bagai views ni bagai nijini man sorman no tyo kosogri tam lab nang je za phan thanga hangang ge ma ophona ba umo haike hai khlanya sile ge abribo obribo haisibile ge kaisa kanin ba ge nang jo to no kogos to kaisa pukhiri ni a sokka hangke joto no manam nei saja ge dong ge please abo hai rok bad lai di nanya sen je cheleng ma haing thango tamjane hayeng ni thango ke please norok sak ni bagi simia sung joto content creator on bagi buwan sogai sam khlai di kisa misa views ni bagai viral ang namu songai amo haike ta khlai lai di tamu sala tamu buri norok ni bagi sung joto bo hamia sajago ko amo phona songbo mo haino amo hai sajago han bagai ang request khayo please abo haike views ni bagai viral angna tamu songdi mung hamya manai kusugo kawoi kono lap krei buji khada asungko ke paithako bon chanai tini video asu kolo khalia norok bo je video content tabu katal creator rok kisa nang ya khaya khai belai chanai social media tabu solang sum bering su hanyo bolele marang suka inge nong ni bukhani gok no comment no sanata pogdi ke tada